Le Manchy, de poèmes et poésies de Charles le Comte de Lille, lu pour LibriVox.org. Le Manchy. Sous un nuage frais de claire mousseline, tous les dimanches au matin, tu venais à la ville en manchy de rotin par les rampes de la colline. La cloche de l'église alertement tintait. Le vent de mer berçait les cannes. Comme une grêle d'or, aux pointes des savanes, le feu du soleil crépitait. Le bracelet au poing, l'anneau sur la cheville, et le mouchoir jaune au chignon, deux tellingas portaient, assis du compagnon, ton lit aux nattes de manille. Ployant leurs jarrets maigres et nerveux, et chantant, souples dans leur tunique blanche, le bambou sur l'épaule et les mains sur les hanches, ils allaient le long de l'étang. Le long de la chaussée et des varangues basses, où les vieux créoles fumaient, par les groupes joyeux des noirs, ils s'animaient au bruit des bobres madécasses. Dans l'air léger flottait l'odeur des tamarins. Sur les houles illuminées, au large, les oiseaux, en d'immenses traînées, plongeaient dans les brouillards marins. Et tandis que ton pied, sorti de la babouche, pendait, rose, au bord du Manchy, à l'ombre des bois noirs touffus et du letchi aux fruits moins pourpres que ta bouche, tandis qu'un papillon, les deux ailes en fleurs, teintées d'azur et d'écarlate, se posaient par instants sur ta peau délicate en y laissant de sa couleur, on voyait, au travers du rideau de batiste, tes boucles dorées l'oreiller, et, sous leurs cils mi-clos, feignant de sommeiller, tes beaux yeux noirs de sombre améthyste. Tu t'en venais ainsi par ces matins si doux, de la montagne à la grand-messe, dans ta grâce naïve et ta rose jeunesse, au pas rythmé de tes hindous. Maintenant, dans le sable aride de nos grèves, sous les chiens dents, au bruit des mers, tu reposes parmi les morts qui me sont chers. Ô charme de mes premiers rêves! Fin de Le Manchy, lu par Ezois, en Belgique, en janvier 2009. Cet enregistrement fait partie du domaine public.